Ni sa bula na wekada na vakarorogo toka mai ena noda gauna vakarautaki oqo, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Da vakavinavinaka ni rau sa tiko na noda vulagi ena noda gauna oqo, Taniela Mafi kei Ioane Maivusa, rau ivakalesilesi mai na tabana ni bokobuka se na National Fire Authority. Drau sa bula vinaka na turaga veiwekani. Vinaka, me tekivu toka mada ga na veitalanoa ena noda gauna vakarautaki oqo. Vica na kisi ni kama e yaco tiko ena yabaki sa oti, ka vaka kina ena itekivu ni yabaki oqo. Sega wale ga ni vakacacani tiko kina na iyau, me vaka na vale, se na veiyaya tale eso ni loma ni vale. Eso na kisi sa e yaco tiko, sa kau tani sara tiko ga kina na bula. Kerea ni drau veivakadeitaki mada ena tikina oya. Vinaka Watisoni. Ni bula vinaka na lewe i Viti ni vakarorogo tiko mai na siga levu vinaka nikua. Na lavelave ga ko se na veika keitou raica rawa tu na tabana ni bokobuka, na tabana ni kisi ko ni vakaraitaka tiko mai Mr Watisoni. Vakalekaleka sara na 2012, e lewe 12 na lewe ni vanua era vakaleqai ena kama. 2013, lutu vakalailai na vitu. 2014 mai rua, 2015 e ciwa, 2016 e walu, 2017 e 18. Mai tolu toka na lewe ni vanua era vakaleqai na 2018. 2019 eratou lewe walu. 2020 vakabauta qai lewe rua erau vakaleqai nodrau bula ena kama, e. Na tabana ni bokobuka e wiliwili levu toka e keitou sega tiko ni rawa ni dau ciqoma kevaka e dua mada ga e leqa. Da kila na bula ni tamata e le dua tiko ga. Ni sa yali e dua na bula ni tamata sa sega ni rawa tale ni qai vakalesui mai. Vinaka, mai na nomudou ripote e tauri rawa toqo, 18 era leqa ena 2017. A cava e levu kina na iwiliwili oya, ni vakatautauvatataki kei na 2012, 12. Ka vaka kina ena 2014, e rua na lewe ni vanua se rua na wekada e rau mai leqa kina. A cava e rawa ni vakavuna tiko na nodra leqa eso na wekada ena gauna e yaco kina na kama? Io, vinaka Watisoni. Ni raica toka na iwiliwili toqori. Qo na leqa kece qo era sega ni leqa tiko ena commercial buildings, se na vale ni veiqaravi loma ni city. Qo na leqa tiko ni tamata era leqa tiko na kama qo, e leqa sara tiko na itikotiko vakaitaukei. E vica na ka keitou raica rawa tiko na matai me da na raica mada na ka e yaco ena gauna ni kama, e? Ni yaco e dua na kama. Levu da dau nanuma tiko ni tamata e vakaleqai ni sa tarai koya na yameyame. E sega, na matai ni ka e sotava na tamata ni sa kama e dua na vale, sa i koya na kubou. Koya e kubou ga ga, e. Levu na ka e dau kama loma ni vale, vaka na meteresi beka, se so tale na ka e kama loma ni vale. E tiko kina na kubou ga ga. Koya e vakaleqai rawa kina na tamata ni se bera ni qai tarai koya na yameyame. Koya na levu tiko na mate, e mate sara tiko ga vei na kubou. Levu na noda tikotiko e keitou dau vunautaka vakalevu. Sa i koya na kena dau kerei me biu na noda loma ni vale, me da dau biuta na, me tiko na noda loma ni vale na dua na ka qo na yacana tiko na battery operated smoke alarms, e. Ko qo na ka e cakava o koya e, ni qai boica ga o koya se toboka rawa o koya e dua na kubou, sa na tagi o koya. Rogo levu na kena dau tagi. E rawa ni veivuke sara vakalevu ni gauna ga e tagi kina, sa da rawa ni yadra. Sa da rawa ni veivueti sara yani me da gole vakatikitiki mai na vanua e yaco tiko na kama. Rawa tale ga ni se bokoci na kama ni se lailai. Ke toka na misini ya. E levu na tikotiko ko yaco tiko kina na leqa qo, vakabauta e sega sara tu ga ni ra bau, sega sara tu ga kina na misini ya. Na smoke alarms, e. Vinaka. Au vakuria ga na ka tukuna tiko Mr Mafi, Watisoni. Baleta tale ga na ituvatuva ena loma ni vale. Kevaka e sega na, vaka na smoke detectors ya, keda sa rawa ni cakava, keda na ga na loma ni matavuvale so na ituvatuva me da vakarautaki keda tu mani dua na kama, e. Me dua toka na layout plan. Kevaka e sa na yaco dua na kama loma ni rumu, qo na vanua mo tou na dro kina, e. Tale kina ke nona vakavulici tiko era na lewe ni matavuvale. So na ka rawa ni vakavuna na kama e loma ni matavuvale. Ke baleta na ka bibi, baleta so na kena ni battery operators smoke detectors ya. So e na si macala era rawa ni volia rawa sega, e. Ka ga sara ni tou na cakava toka ya me vakamacalataki tu ga vei ira na bibi ni kama, e. Ke mani yaco na kama, qo na ka, qo na ka me ra cakava. Vinaka, na vakalevu sara na ivakamacala. Tou na lesu tale mada na vuku ni kama. Ni sega tiko na ivakatakila na misini ko e rawa ni na toboka. Se kidava rawa ni sa tekivu tiko na kama se na kubou, e. A cava rawa ni ra vakasalataki kina na wekada, ke sa ra mani sotava eso na leqa vaya? Ni sa yaco tiko na kubou, dredre tiko beka na veitosoyaki. Gaunisala e cava e rawa ni muri? Na ka oti na ko vakamacalataka tiko liu, e. Ni sa tiko dua na ituvatuva ena loma ni matavuvale, ke mani dua na ka sa yaco ena loma ni matavuvale, dua na kubou se cava, sa ratou rawa ni raica. Tamata me ra vagalala kece i tuba, e. So vei keda da qai dau veinanumi lesu tale noda iyau, da curuma tale mai loma ni vale. Ko sara ga ko sa qai dau vakavuna na leqa ena loma ni matavuvale. Baleta ni sa na dua na ka e sa yaco na loma ni matavuvale, na kubou, sa raica, o raica ni sa lako mai dua na kubou loaloa, se o raica ni sa tekivu na yameyame. Sa kerea sara mo vakusakusataki ira kece na nomudou lewe ni matavuvale mo dou sa lako i tuba. Baleta na bula e sega ni veisomitaki tale. Rawa ni veisomitaki tale mai nomu vale. Na bula na sega ni veisomitaki tale. Baleta na ka bibi ga na ituvatuva ena loma ni matavuvale. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Vei kemuni na wekada na duavata toka mai na noda gauna oqo, rau mai na noda vulagi tiko o Taniela Mafi kei Ioane Maivusa, rau ivakalesilesi mai na tabana ni bokobuka. Kevaka e tiko na vakatataro, rau ni qai taro toka mai na naba ni talevoni 3220900 kei na 7732901. Kemudrau na veiwekani, dua mada na cegu lekaleka ni bera ni na qai vakuri tale tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, kei na FBC TV. Sa na toso sara toka na veitalanoa ena gauna vakarautaki oqo. A cava e dau vakavuna na kama ni dua na vale? Na ka oti, Soini. E so na ka era dau vakavuna na kama e loma ni vale. Dua toka oqo na masese. So na gauna da dau vanataka toka na masese o keda. Da kila tiko ni masese ko na yaya ni cakacaka, e. Ko ra sa ra qai dau qitora na gone, era nanuma tiko na yaya ni vakatalo. Baleta sa noda itavi keda na itubutubu, tale kina vei ira tale ga na lewe ni matavuvale. Kevaka mani biu tu vakaca na masese, me sagai me na biu dua na vanua me ra kua ni tara ira na gone. Ka levu tale tiko beka ga na kisi ni kama tiko qo, nodra vakakama tiko, na vakaqitora tiko na gone na masese. Au kila na macawa sa oti ya keitou a dua na neitou, dua na kaci mai dua na vanua mai Lami. Era gone ga ratou vaqitora tiko na masese, kama na meteresi. Da raica tiko ni o keda ga na itubutubu me da dravi ira tiko. Tale kina era na lewe ni matavuvale ko ra sa veimatua toka, e. Kena biu tu ga vakacava, vakavinaka na masese me ra kua ni rawa ni yacova era na gone. Era na gone, na gone oqo era sa duatani sara tiko na nodra rai, e. Baleta na ka era raica vaqo era dau vaqitora levu na ka. Era ni vakavuna tiko na vakacalaka e loma ni matavuvale. Vinaka. Vakaivei na kadrala? Io, na kadrala tale ga. Na kena dau biu vinaka ga na kadrala, e. So na gauna ni dau tu na kadrala vata na kena itutu sega ni rau veiraurau vinaka. Da raica ni da biuta mai dua na vanua e liwa tu mai kina cagi. Matanicagi. Matanicagi, e. So na gauna e liwa mai kina latilati, tara na kadrala. Da sega ni raica na vanua e biu kina, e. Ke bale na vanua gona da biuta kina na kadrala, mo raica me rawa ni me kudra ni yaco kina na kama, e. Koya e so na ka e rawa ni dau vakavuna na kama e loma ni matavuvale. Tale kina era na vasaqa, e. Levu tu na yaloyalo era lako tu qo, era sa wele ga na sara lai yalo, caka tu na vasaqa. E, sega ni kila ga ni sa lai boiboi mai na ka, lai maca na wai, lai qesa na kuro. Qesa na kuro. Ra qai kitaka tale ga ni sara, e. Levu tale na kisi keitou sotava. Kena vakasalataki tu ga, e. Ke o sa via sarava dua na ka se via talevoni. Vinaka cake ga mo bokoca ga na nomu stove, e. Caka vinaka nomu cakacaka na ka o via cakava, sarava vinaka na yaloyalo, sa qai rawa ni lai tomana tale tiko nomu vasaqa. Kevaka sega, ra rawa ni yaco toka na kama. Dua na kisi e ripotetaki vakalevu ena tabana ni bokobuka na leqa vakalivaliva. Ni vakavuna tiko na kama. Io, vinaka Watisoni, e dina taucoko na ka ni vakaraitaka tiko qori. Na 2019 e 41 na vu ni kama e tekivu tiko mai na veika vakalivaliva, e. 2019, 2018 a 55. Qo ni sa dau oti na kama sa qai dau caka na vakadidike. Me dau laurai na cava beka e rawa ni vakavuna na kena kama e dua na vale. Tou raica tiko kina ni tiko qo e 55 na vula na yabaki 2018. 2019 e 41. Wiliwili levu sara toka vei na vu ni kena dau kama e dua na vale. E vakalivaliva levu na, e vakalivaliva so na vale na waring, e. Sa dau balavu na gauna so na vale makawa. Sa sega ni dau lai laurai tale tu na waring ko sa biu makawa tu na vica na yabaki sa oti. Bala e dau vinaka me dau tiko ga so na gauna me ra dau kerei mai, ra dau lai kau mai, ra na kila na livaliva. Me ra dau vakadikeva tale mada na noda loma ni vale na wiring, me raica se tu vinaka tu, se sa yaga me veisau. E so ko na yava vakalivaliva. Se ko sara na kena dau sega ni dau qarauni. So na yava vakalivaliva so e biu tu vaka me dau beka na air condition unit beka. E so era dau biuta tu sega ni off taki, sa sega ni boko laivi me gauna sega ni vakayagataki kina me boko na livaliva. A ni tu o koya. Dua tale na ka e levu qo na kato ni waililiwa, na fridge, e. O koya, o ira qo era cici tu, era sega ni dua na gauna era cegu kina. O ira ni cici tu dua na yabaki taucoko. Ke on tiko na livaliva, koya na on tu ga vakadua. Bala koya me da dau qarauna vata kei na vica keitou dau vakataka tiko vakalevu, ko na dau overload taki ni power point. Dau sa tiko vaqo e dua na power, double plug, sa qai coba tale yani, soco tale yani e vica tale. E, na livaliva koya e tiko ga na levu ni livaliva era ni vakatara me na resistant beka, e? Me ra ni kaya tiko me kua ni yaco na kama. O beka dau vica na vuna koya dau kaya tiko na livaliva, e? Na kama ni livaliva. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Vei kemuni na wekada na dau vata toka mai, noda vulagi tiko rau ivakalesilesi mai na tabana ni bokobuka. Na qai dola tiko na talevoni kevaka e tiko na vakatataro ena vuku ni noda veitalanoa ena noda iwase ni gauna oqo. Vica tale toka ga na kisi e ripotetaki yani ena nomudou tabana, oya na kiti ni vakamakama se na kena inaki cataki. E vakavei na mataqali kisi vaqo? Io, na kisi ni dau biu sa dau caka oti na vakadidike, keratou sa dau raica na vakadikeva na kama ni tu eso na indicators beka, e, kena vosa vavalagi, ni nakiti na kama, e, nakiti na kena yaco na kama e dua na loma ni vale. Sa dau biu ga na kena ripote, keitou dau cakacaka vakavolivolita vata ratou na tabana ni ovisa, e. Ni sa dau vaka ga, sa dau soli sara vei ratou na tabana ni ovisa me ratou dau qai vaqaqa na kisi ko e dau keitou raica ni dau nanumi, ni dua e vakavuna. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Vakaevei kevaka ke yaco na kama ena dua na vale se itikotiko? A cava na imatanika e dodonu me ratou cakava se o koya e raica na veika yaco? Vinaka Watisoni, e. Vei keda na lewe ni vanua, e, ke sa dua na ka o raica ni sa vakavuna tiko na kama se kubou, e. Ka vinaka ga mo sa qiri iratou na tabana ni bukabuka me ratou totolo sara na ratou lako yani, e. So vei keda so na gauna e caka kina na kama era lai vasaga tale tiko na kama, e. era sega ni ra qiriti keitou mai. E? Me ra saga me ra boko. Me ra bokoca. Io. Saga tale tiko me ra bokoca. Na kena gauna totolo vinaka ga me vinaka cake mo qiri tani na tabana ni bukabuka. Vinaka, drau vosoti au na veiwekani, dua tale mada na cegu lekaleka ni bera ni na qai vakuri tale tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni veitalanoa, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Ke rawa ni drau vakuria tale mada nomudrau ivakamacala, naba ni talevoni e rawa ni ra qiri kina na wekada kevaka e yaco e dua na kama. Vinaka, Watisoni, ko vakamacalataka tiko ya. Baleta ga ni o sa raica e dua na ka, iko kila ni sa rawa ni vakavuna na kama, se o raica na kubou, vinaka cake mo qiri tolo mai na tabana ni bukabuka. Vica tiko na naba, e? Dua na 911, o na qiri yani, ena lako vei na exchange, e? O keitou sa cakava tiko qo, lako vakadua ga vei na neitou control i Suva, e? Ko na 910. Tale kina na veivanua tale vaka i Lautoka, iko na tiko voleka ga ya, o na qiri 910, sa na dui lako ga vei na nodra dui station, e? 910. Kevaka e dredre vei koya, a rawa sara ga ni tiko ga vei iko na naba ni vei station. E? Mo sa qiri ga yani vei na naba ni station, me ratou sa ciqoma mai na. E so na gauna e lai dau so sa na tukuna, ratou sa bera na tabana ni bukabuka. Baleta ga na veitaratara. E, na veitaratara ni me keitou ciqoma na cava, na qiri mai na veivanua, e. Ke bale na naba ga vinaka me tou qiritaka na 910. I Suva qo 910, direct sara ga vakadua, e lako vakadua sara ga vei na control i Suva. 910, e. Bale ni sa tukuna ga yani na 910, sa tukuna sara ga yani na cava soti, na address, e? Na vanua e cava kama tiko. Me rawa ni rawarawa vei keitou na neitou lako yani me keitou vaqara na vanua e tiko kina na kama, e. Oti ni tomana vale na veika vakaraitaka tiko na o Mr Maivusa. Na naba ni talevoni. Levu na gauna keitou dau, era na gone lalai dau rawarawa nodra ciqoma na naba qo. Dau caka, ni dau caka vuli vei ira na gone lalai, era dau ciqoma rawarawa na naba. Dua tale na ka me da dau nanuma, ni yaco na kama, na matai mada ga ni ka na yaco na vuka ni yalo. E dau vuka na yalo, e. E ni kevaka me qai dau vakadewataki tiko vei ira na gone, kevaka me dau volai tu vakakabi toka vei na fridge, se kabi toka so na vanua era ni laurai levu. Era kila tiko, era sa raica tiko na naba qo, 910, dua na kama, 910. Me sa ra kila tiko na veigauna kece. Ni va dua na gauna keitou veiqaravi, dua na gauna keitou veiqaravi, dua na kama e voleka toka ga vei na station. Ia na nodratou vuka ga ni yalo, nodratou sega ni kila na naba ina station, ni ratou qiri tale ratou dua tale na station, e yawa tale mai vei na station keitou toki. Me yacova ni sa qai yaco i kea na station ya, sa qai lai lesu tale mai vei keitou na gauna, e. Na kama tale ko e cakacaka tiko ga na gauna. E kena totolo ga ni lako mai na qiri, e se lailai na kama, se rawa ni boko. E vaka da qai dau levu toka me 30 na miniti me qai yaco yani vei keitou na qiri. E, sa na vei ko beka keitou sa na lako ga mai, qarauni ga ko ra na vale ko ra tiko voleka, e sa ni. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala, nuitaki ni sa na matata tiko yani na itukutuku ya vei kemuni na wekada na duavata toka mai ena noda iwase ni gauna oqo. Naba ni talevoni na 910. Ka mada kevaka o tiko mai na Nasinu sa na qiri ga i Valelevu, se vakaevei? Ko na lako vakadua vei neitou control qo i Suva, e? Ko na naba raraba ya. Io. Ena qai lako na gauna, sa na qai dua ga vakadua na neitou vanua ni vaka tiko mai neitou command center. Sa na qai ciqoma kece ga na qiri o keitou i Suva. Gauna qo se lako tiko mada ga na vei station. Vaka i Suva qo, na ciqoma tiko na Suva station. Bale mai Lautoka, mai Varea, ratou na ciqoma tiko ga ratou mai Lautoka. Na vaya tiko, e. Na qai lako tiko na gauna sa na qai vakadua kece ga vakadua i Suva. Me na qai vakayagataki kina na. Gauna qo sa vakayagataki tiko. Sa vakayagataki tiko. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala, vakabauta ni Dua na wekada sa rairai wawa toka ena moni talevoni. Na duku tale na wekada oya. Kevaka e tiko na vakatataro ena vuku ni veitalanoa ena noda gauna oqo, ena nomuni vakasalataki tiko ga na lewe ni vanua, rawa ni qai tara toka mai na naba ni talevoni na 3220900 kei na 7732901. Rau mai noda vulagi tiko na ivakalesilesi mai na tabana ni bokabuka, Taniela Mafi kei Ioane Maivusa. Vakabauta ni dua na wekada sa rairai wawa tiko. Ni sa bula vinaka, noda gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka turaga. E dua mada noqu taro. O Nadi, 910 se dua tale ga nona naba? Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na vakatataro, kemudrau na veiwekani. Io, vinaka vakalevu na taro. Na 910 ni na qirita mai e sa na lako vakadodonu i Lautoka. O ratou i Lautoka ratou na qirita mai na station ni bokabuka i Nadi. Vaka tiko ya na kena vakayagataki na naba e 910. Ia tiko tale ga na nodratou naba ga ko e TFL naba ko tiko ga na nodratou station. Kevaka ni tovolea na 910 ke berabera, e tiko na nodratou naba i na fire station i Nadi. Ni rawa ni raica na directory, e tiko kina na, rawa ni raica na National Fire Authority, e tiko kece kina na naba kece ni vei station. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala, vakabauta ni dua tale na wekada sa wawa tiko, ni sa bula vinaka. Bula vinaka, Watson. Ia. Drau bula na veiwekani. E so na kama caka tiko qo, sa levu tale na tataqomaki. Koya dua yaco mai na Bua ya, baleta dua tale na veiwatini ni qase na macawa sa oti. Qai gauna me ra dau dro kina sa yali tu na ki. Sa levu ni tataqomaki, sa laki vakavuna tale na leqa koso. Vinaka. Vinaka, na daku tale na wekada oya, naba ni talevoni na 3220900 kei na 7732901, kevaka e tiko na vakatataro ena vuku ni ulutaga eda veitalanoa toka kina ena noda gauna oqo, rawa ni qai taro toka mai ena noda gauna ni veitalanoa, noda gauna ni Vakekeli. Ni sa bula. Dou bula vinaka, dou bula vinaka na turaga mai valewalesi. Dua tiko ga noqu taro vei rau na turaga vulagi dokai. Vata na kama mai na kuvu ni namu. Ko na kuvu ni namu, a kama kina na valelevu ni bose levu vakaturaga. Kevaka tu ga dela ni teveli se dela ni fuloa, drau nanuma na rawa ni kama kina na valelevu ya me dua ga na kuvu ni namu. Mai na noqu rai o yau, na rawa ni tu kina na karisini se benisini ko na rawa ni kama kina na ka ya. Rawa ni drau sauma mai vakadodonu, qai transparent vei keimami na lewe i Viti vakarorogo tiko yani. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara na vakatataro. Drau vosoti au na turaga, vakabauta ni dua tale na wekada sa wawa toka. Ni sa bula. Ni bula vinaka, Ratu Walesi, au vakabula tale ga vei ira vulagi dokai. Dua ga na taro, qo na ga i vale qo. So era vakarorogo tu mai vale. Na basic ga e gadrevi ke na tataqomaki. Kevaka e split se tasova na kerosene i vale, ga ni sala e rawa ni bokoci kina. Kevaka e kama se vakacalaka o ira na gone. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara na vakatataro tiko mai. Kemudrau na veiwekani. Vinaka, na kama kevaka e tasova na karasini. Tasova na karasini. Io, na kemani tasova na karasini, na sega ni kama wale tu ga na karasini. Na karasini na vinakata tale e so tale na ka e tu e yasana me ratou veivuke ena kena vakalevutaki na kama. Kama ni karasini, kevaka e tiko na fire extinguisher, dua na ka tale keitou dau vakananuma vakalevu vei ira na, vei keda na itaukei ni vale. Dina ni sau levu na fire extinguisher, na vei toro toka vei koya e kena isau kei na dua na tavaya lailai, na vei tiko na 60 na dola. Ia ke vakatautauvatana na sau ni dua na vale taucoko vata kei na dua na tavaya fire extinguisher, e via sau lailai na fire extinguisher ko 60 na dola ya mai vei koya na kena kama na vale taucoko, e. Ia ke sa mani kama na karasini, kevaka e mani sega na kama na fire extinguisher e tu i vale, e rawa ni kevaka kama tiko na veika me vaka na isulu, e rawa ni vagataki ga na wai, ni boko ga ena wai, e. Vinaka, noda gauna tiko ni veitalanoa, naba ni talevoni na 3220900 kei na 7732901. Deri vinaka me na dua tale mada na na cegu lekaleka kemudrau na veiwekani, ni bera ni qai vakuri tale tiko na veitalanoa. Ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Vakabauta ni dua tale na wekada sa wawa tiko, ni sa bula. Noda gauna tiko ni veitalanoa. Ni bula, Rokara. Dua la na vakatataro. Me baleta la na vale ko kama tiko qori, vale ni bose ni vakaturaga. Ko ni sa warai la ni vakamacalataki rawa mai vaqori, da qai la, lai dabe tale kina na Indian Commissioner. Dou raica toka vakaluga tu ga. Kena levu. Naka, na vakalevu sara na da taro toka ga ena vuku ni sa kerei toka ga na wekada na dua vata toka mai, taro tiko ena vuku ni ulutaga eda veitalanoa toka kina ena noda iwase ni gauna oqo. Kemudrau na veiwekani. Na kuvu ni namu e rawa ni yaco tale ga kina na kama? Ke rawa ni dua mada ga na kena ivakamacala, na gaunisala cava e rawa ni da qaqarauni kina, me kakua ni yaco na kama. Naka Watson, e? Baleta ga na kuvu ni namu, e? Taro ni kuvu ni namu. Kuvu ni namu e rawa ni vakavuna na kama. Na kena rawa ni vakavuna kina na kama, kevaka e sini biu ena kena itutu dina. Vica na kisi keitou sa sotava oti baleta na kama ni, na kena vakayagataki na kuvu namu. Sini biu tu na kena itutu dina. So ra tara ga ra biu tu na dela ni, na Fiji Times, e? Newspaper. Me ra dau biuta e delana. Dua na kisi keitou sotava ya, sa biu tu mada vei na dela ni newspaper ya, qai biu tale vei na dela ni sulu. Era nanumi ira me ra biu mada ga vakalailai, me kuvui ga vakalailai. Oti sa me ratou qai lai biu tale dua na vanua. Io, kena kidacala, sa lai caudre tale ga na isulu. Io, na kuvu namu rawa ni vakavuna na kama ni vale. Ni vosoti au. E vakaivi, a cava na vuna e biu tiko kina va na newspaper? Ka sega ni biu, e so, na vanua e dodonu me biu kina. Io, e so, sa sega sara ga na kena itutu. E sini ra biu tu na kena itutu dina, e? Ko na idabedabe ko dabedabe sara ga ni kuvu ni namu. Io, koya sa ra qai dau biuta vei na newspaper. Era nanuma tiko ira na biu kina na sini kama. Sega, na ka na rawa ni vakavuna na kama. Io, na raica na newspaper mo vakadabera tu na kuvu namu. Na kena mataka mo qai raica, sa raica na maka ni kuvui ni sa tu wavoki tu vei na newspaper. Ke bale na vakasala vinaka ga, biubiu vinaka ga na kena itutu. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Vakabauta ni dua tale na wekada sa wawa tiko, ni sa bula. Ia, ni bula vinaka. Ia, ni bula. Kerekere me qai laurai mada ga na binabina qo e Sigatoka sa kama tu mai na Tiseba se kama tu ga qo. Ra pasi cake na minisita, ra pasi sobu si macala, ra raica se sa rui lolo vakalevu na nodra iloilo. Io, kerekere sara ga vakabibi, koya sara tiko ga mai na mate e mataqe me lako ni vaya yadua na levu ni kubou. Wili kina na paisoni na cava soti era tu ni binubinu. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na vakatataro toka mai. Wekada ya vakataroga tiko ga na vuku ni kama yaco tiko mai Sigatoka. Rui kama tiko beka ni binubinu se dua na vanua yaco tiko kina na kama ena gauna oqo. Ni sa bula vinaka, noda gauna ni veitalanoa. Ni bula. Sa cava se ratou sota vata ko yaco kina dua na kama? Ni taro tale mada mai. Sa cava se ratou sota vata tiko ya ko yaco tiko kina dua na kama? Vinaka. Drau sa rairai taura na veiwekani na taro. Vinaka, na kama e, na kena vulici, e tolu na ka e dodonu me tiko qai rawa ni caudre se yaco e dua na kama. Me tiko na cagi, oxygen, vata ceguva tiko o keda. Me tiko na ka e kama, vata qai tiko tale ga na ivurevure se na ka e rawa ni tekivuna na kama. Dua na kena vakaraitaki ya na masese. Ya na ivurevure ni kena waqaci, e? Ia ni sa biu na masese, kevaka e sega ni dua na pepa e tiko, o koya na biu ga ena floor ena boko tale. Ya na kena vakaraitaki, kevaka e yali tiko e dua vei iratou na tolu, ena sega ni tekivu na kama. Me ratou tiko tolutolu, ena qai yaco na kama. Baleta me tiko na cagi, cagi sa tu ga. Qai tiko na ka me kama, qai tiko ko na ka e vakavuna me tekivu na kama. Taura me dua na kena vakaraitaki. Kevaka o sovara wale tu ga e dua na qaloni benisini na foloa, sa tiko na cagi, sa tiko na ka me kama. E sega ni dua e waqaca dua na mata ni masese me biuti kea, ena kama se sega, ena sega ni kama. Ba e waraki tiko e dua tale na ka me qai tekivuna na, nona kena vakaraitaki vaka na kama kevaka e tekivuna na yaseyase. Dika na veico, tekivuna kama. Na yaseyase e wili tiko vaka tiko na masese, ko e tekivuna me yavalata na, tiko rawa na co, tiko rawa na cagi, sa qai vo tiko e dua na ka me yaratou na tolu na ka ko e gadrevi me qai tekivu e dua na kama. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Ya na ivakasala eso e rawa ni da vakasalataki tu kina na wekada. Ni vakarorogo toka mai na noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One e Domoiviti, kevaka e tiko na vakatataro ena ivakasala eso e rawa mo ni na vakasalataki tu kina na wekada ena vuku ga ni noda tarovi keda ena veileqa eso me vaka na kama, rawa ni qai taro toka mai na naba ni talevoni 3220900 kei na 7732901. Eda kauwai tiko ga ni kama sa ra leqa tiko kina eso na wekada. Me vaka eda sa rogoca toka ena noda itekivu ni veitalanoa oqo. Ni sa bula vinaka, noda gauna ni Vakekeli. Bula vinaka. Ia, ni bula. E dua ga na taro, ko na tabana ni fire extinguisher. Da na kila vakacava i vei o koya e form, ni vasa riba cava e tolu tiko na mataqali. Da na kila vakacava i vei o kina duidui, me da kila kina o koya e form, o koya e kava. Na taro, o sauma vakalailai na taro, na veitavani fire extinguisher era dau, e tiko dua na iboro, e boro cawiri tiko vei na fire extinguisher. Ko e dau boro vulavula, e tiko loma na pauta, se na dry powder, kena yacana vakavalagi. Ko e boro loaloa e tiko loma na carbon dioxide, ko e boro karakarawa, qori e tiko loma na foam, ko ni taroga tiko mai qori. Vinaka. Vinaka, nuitaki ni sa na matata yani na itukutuku se na ivakamacala oya ena noda gauna oqo. Vakabauta ni dua tale na wekada sa wawa tiko. Ni sa bula vinaka. Sa bula vinaka. Ia, ni bula. Dua ga na taro baleta na kama ni karisini. Kevaka sa extinguisher, na cava tale e rawa ni vakayagataki, ko tiko i vale me rawa ni bokoca na kama? Vinaka. Ke mani yaco dua na kama, ke sa sega na, a cava tale e rawa ni vakayagataki me boko kina na kama? Se na ivakasala cava e rawa ni soli? Ke mani sega na extinguisher, e? Se na ibokoboko ni buka. E tu tale tu so na ka tou rawa ni vakayagataka. Ka mada ke kama na tavuteke. Kama na tavuteke. Rawa ni vakayagataka ga dua na sogo ni kuro. Me rawa ni ubia ga kina na cagi, e? Me rawa ni kua ni tete na kama, e? Kevaka e sega, rawa ni off-taka ga na nomu gas, e? Nomu na supply, e? E so na ka tou rawa ni cakava, e? Tou rawa ni vakayagataka. So vei keda na gone kama kina tavuteke. So sa sova sara loma na wai. Io, ni vakoti o ya, ni rau viriti tiko na wai vata kei na waiwai ko kama tiko. Ke bale, rawa ni vakavuli levu ga vei keda. Me tatara ga dua na isulu, da vakasotasotataka vinaka ga, da ubia na noda, na itavuteke. Me rawa ni kua ni vu ni kama, e? Me rawa ni bokoca ga o koya na yameyame tiko ya. Baleta ni yameyame ga ni na lai ta tale so tale na ka, sa na qai vakavuna vakalevu na kama, e? Ena loma ni matavuvale. Vinaka, nuitaki ni sa na matata tiko yani na itukutuku ya. Dere vinaka me na dua tale mada na cegu lekaleka ni bera ni na qai vakacavari tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Gauna tiko ni veitalanoa ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV, noda gauna tiko ni Vakekeli ena noda iwase ni gauna oqo. Vakabauta ni dua tale na wekada sa rairai wawa tiko. Ni sa bula vinaka. Io, dou bula vinaka. Bula tale ga, bula tale ga vua na bula. Na gauna kama kina na Pacific Nomad mai Wallis Bay, Suva, 1994. Au boko vaka na Na kama ya, kevaka tiko ga ka mate, levu ra na mate mai kea, baleta ra tiko i cake, na yatu Lau. Na yatu Lau i cake, na Viti. Qo ko vakayagataka gona kina ka o ni tukuna tiko qori. Ko na extinguisher, ko se kabi toka i lalaga. Baleta ra kabi ba, toro ga mai tukia ga, rabi ga na ivoka. Au cici i loma, au bokoca. Ia noqu taro tiko ga. Vakavei sa kaba na loma ni vale. Ni kama, ni dua ni dua na lewa. Me via vukea mai dua na ka e tiko beka me via kauta mai. Ka mareketi. Ni kaba tale na isulu. E cava ena cakava? Qo ga na taro, qase mai Vakanisila. Naka, vinaka vakalevu sara na vakatataro mai kemudrau na veiwekani. Kevaka e sa tiko e loma ni vale e dua, eratou sa cici taucoko mai tuba. Mani nanuma tale e dua vei iratou me lai kauta mai e dua na e loma. Na gauna e lesu mai kina ya sa rairai a meca beka na nona isulu na yameyame. Na cava e rawa ni cakava? Na ka, vakasala. Io, vakabauta na vakasala qori sa ra kila kece tiko na levu na gone, tabagone lalai, keitou sa kila tiko ira na roll, na drop, stop, drop and roll, e. Io. Kevaka sa mani yacovi keda, sa da tiko loma ni vale, sa na ko na vakaraitaki ko cavuta mai na turaga. Kevaka sa mani yacovi keda, e dua na imatai ni ka me da dau nanuma, me da dau taura mada ga na yaloda. Me kakua ni dau vuka totolo na yaloda. Io, ni sa yaco na ka ya na vuka ga na yalo. Taqaya. Io, me da saga na kena gaunisala, da rawa ni rawata na kena vakatagedegede cake, me da taura na yaloda. Baleta e so na ka e yaco tu ya, kevaka e so e vuka ga na yalona, ko sa qai dodonu me bula. Na vuka sara ga ni yalo, ko dodonu me curu mai na katuba qo, sa qai curu lesu tale dua na katuba, se ni kila, se ni guilecava me davo, me bokoca ga vinaka. Mai kama toka yani kina na sulu, se mani leqa sara kina na bula. Vinaka. Au kila ni dou sa dau caka vuli wavoki na veivanua eso. Gaunisala cava e rawa ni dou tarai yani kina kevaka e so na itikotiko se so na lewe ni vanua era vinakata mai me vakayacori na vuli? Se a cava na nomudou rai me baleta na caka vuli e sa caka wavoki tiko, dou cakava tiko? Na ka oti ni baleta ga na neimami dau lako i ka tiko na door to door, se house to house awareness, e. Qo e dua na ka keitou saga tiko me keitou vakayadrata. Tou tekivu sara ga mai vei na grassroot level. Ko sara ra mai ra, e, vei ira na gone. Vei ira na gone. Io, me yaco mai vei ira na tabagone ko era sa yaco toka na primary, me yaco sara ga i cake. Na kena sagai tiko ga me ra kila tiko na bibi ni ka keitou dau vakadewataka tiko vei ira. So vei ira se ra sega ni dau tara vakabibi. So vei ira era rogoca ga era tara tu vakabana. Na gauna sa yaco kina na kama, era sa qai dau sasaga me ra vakasamataka lesu tale na ka keitou vakavulica yani. Sa bera. Io, na veisiteseni kece era sa tadola tu. Ni dua na koronivuli se dua na community se dua na tikotiko e vinakata me caka vei ira na so na vuli vaya. Na siteseni sara ga vei koya vata kei ira na ka era lako sara ga lai cakava na vuli, ai. A tiko tale tiko ga neitou tabana vei na tabana ni bukabuka qo e Suva. Ko era cicivaka tu na porokaramu qo. Baleta ga na kena nodra saga tiko ga me ra vakararamataki na kena ka baleta na bukabuka, e. Na kena vukei tiko era na lewe ni vanua. Me rawa ni vakalailaitaki ko na stats ko sa tu qo, e, ko na ituvatuva ni kama toka qo. Koya na vakasala levu ga vei ira. Keitou tadola tu, e dola tu na neitou vanua ni tabana ni bukabuka, e. Kevaka e so vinakata, rawa ni ra qiri ga yani, sa rawa ni ra qai tukuna ga mai na siga me keimami lai cakava yani na neimami veivakavulici kei na veivakararamataki baleta na kena ibukabuka. Vinaka. Vinaka vakalevu sara na ivakamacala, vakabauta ni dua tale na wekada sa rairai wawa tiko, ni sa bula vinaka. Dua ga ni Vakekeli. Io, vakabaci o yau tale mada qo me baleta tiko ga na kena kama tiko qo na benubenu i Nadroga. Kevaka o ratou rawa ni kauwai toka mada qori na tabana ni fire, keimami sa qiri na fire sa ratou lako. Lai bokoboko se kama tiko ga, se kama sara mai na vula Tiseba. Se lako tiko ga qo. Koya ka tiko ni ra gole cake na environment, era gole sobu i Nadi o ira na minister, e sega ni dua e kauwai tiko. Na ka e rerevaki kina qo, baleta na wainimate, na veika kece, na ibenubenu qo e kumuna kece tu. Era lai vakaleqa na bula ni tamata era tiko qori Mataqe. Wili tale ga kina o ira tale ga mai Yadua, i Na veivanua voleka tu kina. Au kerea na tabacakacaka ni bukabuka, kevaka mo dau rai sara vavinaka, me lai laurai mada na town council. Kevaka sa tiko vei keimami na lewe ni vanua me keimami kauta na town council e veilewai ena pollution sa lako tiko mai ya, kerekere mo dau vakamacalataka mada mai. E rawa ni tiko vei keimami na kaukauwa. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na vakatataro toka mai na noda gauna oqo. Vakabauta ni dua tale na wekada sa wawa tiko, ni sa bula. Io, ni bula tale Watisoni. Dua ga na taro. E vuqa na lori kei na basi a kama ena vica na gauna sa oti. Rawa ni vakamacala mada rau na vulagi dokai, e cava e vakavuna na kama oya? Vinaka vakalevu sara. Vinaka, vinaka vakalevu sara na vakatataro mai. Kemudrau na veiwekani. E so na kisi e kunei ni ra kama e so na lori se basi. A cava e vakavuna? Io, na kama ni lori kei na basi. Levu na gauna kena sega ni dau lori vavinaka na kena dau maintenance taki tu na noda lori se na basi. Levu era dau mai sa tu na ka e biu tu mai loma ni lori. Dua na kena vakaraitaki qo. Sa tiko na speaker sa dau biuta tu mai o ira na bulia mai na lori. Sa veirauti tu na wani livaliva vata kei na speaker sa biu toka e loma ya. Da qai dau cakava tale o keda na qai kau tale mai na subwoofer, na veimataqali speaker tale, dua tale tu na tamani kato kau levu tu tale tu vaqo e muri. Vadugu tu. Io, e so na gauna era sega ni veiraurau na levu ni livaliva ko sa lako mai ya vata kei na waya ko lako tiko yani. Era ni dau vakavuna na, vakabauta dua na gauna levu tiko na kama ni basi, io sa mai cegu. A mai oti ko sa na dua na gauna sa bau levu sara na kama tiko ni basi. Io vakabauta sa ratou raica na tikina ya ni ko na levu na wani livaliva sa ra qai raica. A qai caka vakavinaka. A mai oti tiko yani na kama ni lori kei na kama ni basi. Vei keda ga na vakataukei, na taukei ni lori. Vakabauta ni bibi tale me da dau tu vakarau tale. Da volia tale tu ga dua so noda, na vanua tale tu vakalevu na fire extinguisher, e. Dua nomuni dry powder ka lailai, 2 na kilo. Rawa ni vodo toka loma ni lori. Kevaka mani kama nomuni lori, ni rawa ni vakayagataka. Rawa ni bau bula kina vakalailai, kevaka va lori vakaitaukei. Ena dra bula tale mada na pasidia. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Au rawa ni dua ga na itukutuku raraba, itukutuku ni veivakasalataki vei ira na wekada era duavata toka mai na noda gauna oqo. Vinaka, Watisoni, vinaka vakalevu na veitalanoa na siga levu na nikua. Vakabauta mai na tabana ni bukabuka, keitou sasaga sara tiko vakalevu na kena sagai me kua ni yaco na kama. Na gaunisala keitou vakamuria tiko, e levu tiko na caka vuli, e levu tiko na veivakararamataki ena vica na lako tale tiko na TV, na advertisement ni ka ni fire safety, e. Dau biu tiko ena TV, levu na commercial break lako tiko mai loma. Na kena dau, keimami sa kila tu na dau ni bukabuka ni vinaka cake me kakua ni yaco na kama. Mai na kena yaco. Kena sagai sara ga, vakaraitaki tiko yani na veika e dau vakavuna na kama. Na livaliva, se na kuvu ni namu, se na kadrala. Na veika lalai keda rawa ni qarauna me kakua ni yaco na kama. Na tabana ni bukabuka sa kila tu na dua na ka na kena dau vakaloloma ni dau lako yani na gauna ni kama. Da raica ni ra dau veitagicaki vakabibi ira na taukei ni vale. Ni ra kila tu ira na ka e sa kama ya e tauri ira e vica vata na yabaki me ra tara. Io, ni dua wale ga na nodra vakawelewele lailai ya. Mo ivaka, so yali na noda vale, so yali sara kina na bula ni tamata. Sa vakasala raraba tiko na tabana ni bukabuka me da dau qaqarauni vakalevu. Da raica na veika e dau vakavuna kama me da qarauna. Vakavulici ira na gone. Kena taqomaki tiko ga na noda itikotiko vata kei na noda bula tale ga, e? Vinaka. Meu vaikuritaka tiko ga na ka tukuna tiko Mr Mafi. Noda dau tara ga vakabibi na vakasala e dau soli. Da tara vakabibi me da yadrava tiko na noda itikotiko, e. Vakasisivi na dau loma ni vale. E tiko so na ituvatuva da rawa ni da biuta tu loma ni noda matavuvale. Mai dua na ka e yaco loma ni matavuvale. Qo na ka keitou na vakamuria, e. So sa ra grill tu nodra vale. E qo na levu kina kubou. Era sa sega ni kila tale tu na vanua tu kina ki, e. Bale sa yaga vei keda me dua na vanua me na tiko kina ki. Kevaka e sega, ko na grill ko da rawa ni dolava ga ni loma, e. Me na bili ga ni vaqo. So na gauna da sa kauaita ga ira na butako ni ra na mai butako. Sega ni kila na ka tu loma ni vale era ni vakamatei keda. Ke bale na vakasala vinaka ga, me da dau qarauna tu ga na noda, na vakasala e soli, vata kei na noda itikotiko ena veisiga. Vinaka, vinaka vakalevu sara, da vakavinavinaka tiko vakalevu vei Ioane mai Vusa kei Taniela Mafi, rau vakalesilesi mai na tabana ni bokobuka se na National Fire Authority, rau mai noda vulagi tiko ena noda gauna ni veitalanoa, ena noda gauna ni Vakekeli. Sa na cava tale tiko ga kina na noda iwase ni gauna oqo ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Vinaka vakalevu sara na nomudrau gauna. Vinaka vakalevu vei kemuni na wekada na dua vata toka mai. Ni kalougata saka tiko.